Ya está, ya. Acá le pusimos cuidado a todo, mira, ¿eh? Le pusimos un tope ahí. Para que no gire del todo. ¡Pam! Choca. ¿Con qué fin es el tope? Que no jale la manguera del gas. Y le pusimos esto. Que si necesito usarla hacia aquel lado, entonces la libero de acá. Y ya puedo, una vez que la libere, de allá se puede ir así. Puede ir para allá. Y la manguera igual. Está todo ya calibrado arriba.